samung khe Dones ba hing ou. Isor khe bo bai yo, taoh sa dei no believer sa chung skang phuh wo tonglai ou. Tonglai dei khe no chung believer wo kama khe no khruh no hinglai ou, are se pho, Isor no nai bai khe ye, jora chung no souh tong khe ye, bo a tini khruh ye, pho no hingpai no tong kho, are se pho chung, chungmo dei khe ye, onglai mai ya thanngmo rao pho chung asuh khe, uana suh khe, pho no ma tongphi ou, chung asuh khe bo, kha nai a je se khe bo, keha ta tei wo la chung nuhlaimo dei pho nuhlai ou. Are se pho je bang phi sina pho, Isor le, baluh ya ha se, Isor le do ya ha se, pho chung mai ou, abo dei khe ye chung si ye lamai ou. Isor khe bo bai khe ye jora souh tong khe, nrao no ang le, eke buskang phuh wo, chung phai phuh wo, hing khe ake bai le somoi le bazar rao malai khe taoh le breng tong kho lai, khana hing sunglai phuh wo, kaham khe chole tong kho, hingmo rao no ang khna se khe, betha khe khakchang sung ha khe ma tong ou, ma mi se khe Isor bai khe ye jora kaham souh tong khe remo ma, abo no nrao pura khe ye tui khe tongmo khe ye, aro mi ang are khe, taoh pho, skang se pho ma choung ou, nrao, Isor ni sichu keha, noi sna, Isor no moingnai keha ni khaphang no, nrao tui ye tongmo rao no ang ma se khe betha khe khakchang ma tong ou. Ma mi sing khe, Isor no moingnai keha, bkha krao khe ongnai bo chini sasro chung nuhmo dei. Pa no bkha le bkha krao, are se pho ake ya, ake wo no hing phi sna, smai kcham ni deing yo khe ye, Isor no moingnai, bkha raomo ma, Isor bai khe bkha rao di hingmo ma, abo no nrao khaphang wo tini kuni ye, mthang ye, tong yamo no nai ya sing khe ang betha khe nrao no ma tong ou, abo no chung si ou, Isor bai khe sbo no le kharao panda wo, sbo no le tuiso panda hing ya, sbo no le daito hing ya, abo chung si ou. Are se pho tini yo ang sa ni choungmo ma le, je bang tong se pho, Isor bai khe chung no daito hingmo ma, Isor le chung no yak bera ya hingmo ma no se ang, tha khe ni joto, khathoi sungpa rao bai khe ye sa ya khe chungmo. Ma mi nang ni tuimungma no ang nai nai mi, nrao hing ye thanngmo no ang nai nai khe, ake Israel jati wo ni somoi yo Isor bai khe sa ye hingmo. Chung Josua no si ou. Josua no Isor bai khe kma hing ye sa ya. Isor bai khe hing ya ou Josua no, aini khasouhmo, aini tuiphang, Mousi ya le thoi ye se thanng ha. Taoh wo le bo jati no le nung se souhthai zaga wo Kanan raijo souhthai panda tui di nrao se ha. Yamo dei khe tini yo ang nrao poilaimo no nai nai sing khe, betha khakchangma tong ou. Ma mi, tini yo brouh bo mondoli yo tui ye tongnai, bo mondoli yo brouh khrouh ye tongnai. Tini, pastor pho mai ou, father pho mai ou, evangelist pho mai ou, are sing khe, tini bishop pho mai ou, pope pho mai ou. Bo mondoli yo phather khe ye brouh khrouh ye tongnai. Bung se bo mondoli bai khe ye kaulai ye yak bera ye thanng sinang bo. Taoh le nung tuithe nai se ha. Yamo dei khe khaphang wo tui ye, nrao tuithe le nang nai se khe ba, khakchangma tong ou. Bono, chung khathoi ye tongnai rao no, Josua no hing ya wo Isor bai khe kma ye sa yag di, nung je thing zaga wo nung thanng pho, je thing zaga nung souh pho, ang le nung bai pasa tongnai, yak bera ya. Hingmo ma no, chung nai sing khe tini yo, chung joto khathoinai rao ni sahka wo Isor le yak bera ya khe tong hing ye chung si ye lamai ou. Skang wo Bible ta chung, pore ye khnalai na. Aini kauma wo, bosti wo kau skang, sama samo ni kautma, Josua bsong songhama. Chung pore ye khnalai na. Josua bsong songha. Mtang khe, tang ni ma pore nai, are sing khe, tang skoma pore khe nai, tang ni ma ching ye, tang ni ma ching pore nai, tang skoma se nai. Aini yak ni brouh Mousi thoi ya ba, taoh le nung bahcha si di. Nung akhe bo joto brouh rao, ang Israel ni bsa rao no ri ni hingmo ha wo, abo Jordan toima no baih ye hahsoinglai di. Tang skuma. Angba nung no sakhnari ya dei, phainang akhe bkha kraoh tong di, ta kri di, bkha bo ta bai di. Tma hing khe, Kchusoyang nini Isor se nung je thing thanng thing yo nung bai tong ou. Aro ni Isor Josua no sakhnari ou. Isor le tini yo chung no pho sakhnari ou. Tini yo tma khe sakhnari, o nung no krokhlo eba mondoli no nai tongnai brouh le kroi kha, taoh nung se bahcha si di. Chung joto rao dorja khe tong nai, chung bahcha nai no. Ang ba nung no sakhnari ye di, jokhon nung Christian ye kha khe nung no sakhnari ye di, mkha ta bai di, khaimang di. Kchusoyang nini Isor se, je nung thanng thing yo tongnai. Tini yo chini Kchusoyang Isor no chung je thing yo tong ye chung asa khe ba, abo asa ye tongnai rao no sing khe ba, abo Isor le tini thing yo tong ou. Are sing khe abo Isor le tini chung no yak tong ya. Chini sasro tma ye sa tong. Isaia song song 42 song 9, mtang tang chiba man chiba chung pore na. Keha broima ba, keha broima ba, bini abouh chánai apheih no pau de thanngmai. Keha broima ba bini apheih chánai abouh apheih chánai no pau ye de thanngmai. Bini sakhouh ni bsa no khatungsung nuhmai ya, nuhmai ya khe ye. Bini sakhouh ni bsa no khatungsung nuhmai ya khe ye. Abo brouh se pau thanngmai pho. Bini bsa abouh chánai, bini houhsing ni bung bakhraimo, abo no se bung pau thanngmai pho. Ang le nung no le pau ya. Ye Kchusoyang le sa tong ou. Tini yo chung no tui ye tongnai, chung no kaham hamya phrung ye tongnai, bung se pau ye thanngmai pho, ang le nung no le pau ya. Nai di, aini yakpha wo, yakpha kha wo nini saohmung no ri la ha. Isor se bini yakpha kha wo tini bini, chini saohmung joto suh no ri la ha. Isor le tini chung no pau ya. Tini mondoli ni deing yo chung khe chung believer joto tong pho sa no pho tong ya. Chung no tuiphang ongnai rao pau tong. Keba Isor chung no pau ya no ta de tini chung bo ma tini khe chung bo re tong yo. Mami, Isor se joto chung no pau tongmo sing khe, chung sak sing khe ye, tini khathoinai ni mani khe ye, chung sangsar yo thanngmai yo, Allah bo Jisu thanngmai yo. Himba Isor se chung no pau ya. Boro chung srai khe nuh ou. Broima bini bsa no pau ye thanngmai pho, houhsa jor ye abo no maya chámo le chung sa, asa samai ya ma le rao rao sinai. Keba bo mma nai se, tre brouh bai khe ye bini bsa no pau ye thanng phi na bo Kchusoyang Isor tini pau ya. Abo le tma mi, Josua no sa di tini yo chung no sa ye tong mi. Isor le bung no pau ya. Isor le bung no khathoi no, bung no khathoi tongnai rao no pau ya ye bung smai kha tong mi. Ang nung no yak bera ya ye bung smai kha tong ou. Sing khe ba, chung bo ma ma nai se. Mami, chung, aro kha phai yo, bo lai kha nai karo wo, mondoli ni hing ye mani khe ye, bo poti yo, para bai para, mondoli bai mondoli bai ni para wo berai ye, Isor kautma samo tong ou. Mondoli hing ye le chung le, wa khe mondoli le tma. Isor bini mondoli kaibo le tma hing sa. Jisu Khristo bini mondoli kaibo le tma hing sa. Nini mmung le tma mi? Aini mmung le Pitor sei. Ang khe ba nung le hloung se si ou Pitor. Bo mondoli sahka, bo hloung sahka bai mondoli ma kai nai se hing ye ou. Bo mondoli, bo hloung sahka bai ni mondoli mmung khe ang bau ye tong nai. Mondoli ni mmung sing khe naithuh khouh lamo rao. Bo khe nuh khouhmo, nuh khouhmo. Brekhe chung nuh khou. Buddhism mondoli le, Buddha mondoli le chung nuh khou. Gautama Buddha. Are sing khe, bo Punjab rao ni thina Sikh khe tangma nuh khou Guru Nanak. Are sing khe Methodist khe sbo nuh khou. Wesleyan Methodist Church le song se bro song. Hi ya bo ni khe ye sinai rao no ye sing ye, theology no thanai rao se, mondoli no nuhkhouh ye, mung phala ye, juda juda khe tong ou. Aro ni abo no se chung le, khathoimo keha wo chung tong si khe ba. Tma ong mi chung saohlai ye tong nang khe. Isor kautma no chung sa ye tang le chung bujai le bo panda ba. Tma ong mi nung press le ha phai ya, nung baptist le ha phai ya. Aro ni chini sasro chung bo tma hai. O pastor, o tuithenai rao, nrao aini bera khrung no skaoh ye tongnai rao le ham se hamsi ya. Ye chung no sa ou. Tini yo bera khrung no se chung no skaoh lai tong ou. Aro ni khathoimo ni lama wo chung ye chung tongnai rao, Isor bai khe ye mnusu ni deing yo khe ye chung tongmungma, mnusu ni deing yo khe chung choungmungma, chini thing yo kropaimo rao bangma chung tong ou. Tma ong chung choung ye nai sing khe, unoti le chung khe la nai no. Unoti ni bsing yo se chini thing yo, chung no saphehmo bai, samung tangmo, bari kathaoh le phola ni bo kroi kha, bahai ni ma se kha, bung thanngmo ma se, bang ye thanng tong tongma chung ou. Ma brekhe chung nai nai sing khe, je kono aro mondoli ye khe sing khe, number one khe aro school. Kaugboino, chrai rao unoti ongnaima bo panda wo tuisa ou. Kaugboino, are sing khe aro unoti ongnaima le kma ong nai, chrai rao se school wo sing khe, tarpor ni school dang tong se phai nai ha. Tarpor ni school dang tong sing khe abo school dang. Are me sing khe, mondoli ni brouh ni bsing ni pho abo school dang se borsa de, ong ha. Khongchoi bo ta tei nung ri mai khe sing khe, aro mondoli yo nung tongnai bo thanng sa nai, nini bsa ni result nung khnai se ra nai se. Number one khe ama. Bsa ni result nung khnai sa sing nai, ma sa nai sing khe ma, mondoli yo joto surang ma phuma le ma, abo bo development bo panda se planning sa nai se khe nang kha. Taoh bangma khe ye, chini Christian rao ni bsing yo bo jama se khe ou. Maya bai chung le si ya. Racism, competition, racism system khe se. Dormo no se chung le khela di thung di khe nuh ou. Sadhu Paul, bung sa le tmai sa. Aini thing yo ni chor se, ano le phai kroi khe tong ou. Himba, Kchusoyang Isor ni kauthai bai ja. Je nini phai kroimo ni somoi se nini raohthaohmo, nini phai nangmo. Hing ye bung no sa nai khe. Tini yo bo mondoli sahka wo, taoh le chung phai kroi kha na do, hing ye nrao chung Isor le nrao no phai nai. Nrao no yak kar ya, ang no yak kar ya, chung no yak kar ya, chung no kar no. Aro ye bung smai kha ye tongmo se. Ang le nrao no le pau khaoh ya, hing ye bung smai kha ye tong mi. Joto khathoi songpha rao no, kau se chung le. Isor no bo tui tongmo no nrao siphlai ye nrao tui no. Isor tre buskang pho asirbad ri nai. Isor bai khe chung kaham khe tonglaimo, kaham khe chung tre buskang pho chung tonglai nai. Isor bai ha le, bini kila no buphaimo ma no, Jerusalem kila buphaimo no snamrimo panda wo, hing ye. Aro bo Babylon ni no rchahmo wo, chung nuh ou, kuare rchahmo ma, bsong songkol khe chisung sningma wo chung pore nai khe nai sa tong. Brao no rom ye thanng phuh wo brao, o Zion ni bsa rao rchahlai di, rchahlai di brao no phuh ou. Aro sing khe brao le tmai sa, Babylon ni rukung wo khe chung achouh ye, Zion no chung nai hing ye sing khe chung ma ka ou, Zion no chung thanng mi. Mao ni Zion no brao kha kha. Abo dei khe Kchusoyang Isor bai khe brao tongthai zaga slái khe brao khathai brao kha tongma. Abo nosto khemo no nouhchi snam no panda wo khe ye Isor bo ou. Tini chung nai sing khe, chung purthimbi ni lama dei khe chung nai sing khe, Believers Church wo chung tong somoi yo, chung joto brouh khe tong ye, aro khe chung joto khe Isor kautma salai kau khe kami khe le chung tongthokmo chá tong ou. Abo no nai ye chung nai sing khe, Israel jati rao Babylon ni rukung wo achouh Zion ni rukung wo kata kata chung nai ye kha tong ou. Chung si ha yo. Aro ni joto no ang pal se chumo, bo kok se chumo le. Phai di chung joto buskang wo bo Isor bai khe chung no ruh ye tongmo dei, Isor chung no kau ye chongmo dei khe ye chung Isor ni samung chung joto tanglai na. Isor bai khe chung tang khe chung tonglai na. Solai nai ma khe Isor ni ong nai chung solai nai. Himba abo khe ni le Isor khe chung ye chung Isor ni ong na. Isor se bung smai kha ye tongmo dei, ang no yak berai tongmo dei bung chung no yak berai nai hing ye asa khe ou. Bini kauthai, thathai ni chung porai thanng le bai chung sa khe tongmo. Achai joto sahka bai bo mongol sahka wo tre Isor bai khe asirbad khe sa khe tongmo si do. Are se khe taoh wo Isor khe uaising uaising prathana khe, prathana khe uaising khe, chini dikhi le ma chini dikhi le chini, dikhi le ma chini dikhi le. Isor ni uaising uaising prathana khe na. Uaising tongnai Kchusoyang Khristo Probu Apa. Purthimbi ni choungmungma no chung choi nai sing khe, mnusu kaya bai chung ya, bai, mnusu khokchoi ya gari ma, Brao no chung chung nai sing khe, purthimbi ni gondogol bai agare mano nai sing khe, Probhu, tini ro wo phai ye tongnai nini bsa rao, nung no basuh naima khe jora souh tong khe kaham nung ri mung kaham kau sa ou. Are khe Probhu Apa, purthimbi ni tongmung bai, purthimbi ni tuithelai nungma no chung chung nai sing khe, ma kroi sunari ni khe ye chung ma ong chung ou. Are sing khe nung le asmai kha ye tong ou chung no. Nung chung no sa ye tong ou. Ang nrao no yak bera ya yo. Nrao no yak bera pho khe ya, nrao no sunari khe pho bera khe nai ya hing ye samo dei khe Probhu Apa. Tini chini khaphang wo khaphang ye tong ou. Tini krung le chung sunari ya. Tini yo nung Pha Isor thang chung tui khe tei dulu ye chung singlamai ou. Abo dei khe tini bo mondoli sahka wo nung bai khe Ezra bokta ri ye, buskang ni somoi wo Probhu, kara khongnaima mondoli no panda no se khe sa kari dei. Abo dei khe Probhu Apa chung chung nai sing khe purthimbi tong de chung chung nai sing khe, chini gian bai chini simo rao bai khe bo nini mondoli nung khathoi ye, bo mondoli se Probhu, bo elaka rao kara khongna, aina, abo bai, hathái bai ni sor mai no panda no se bo mondoli nung tui khe ye tui tui dei. Abo dei khe Probhu Apa tini nini kautma rao no chung sa ye khnalai ou, nung chung no yak bera ya ongmo bai, Probhu nung Josua no khakra khe ye, nung hing ye, nung bai khe ye hing le naima khe nung sa ye khnarimo, Israel jati no tui khe tui dula naima nung khasouh ye, nung saikhouh lamo, Mousi ya tuipai ni yakgu wo, a Jordan toima no bai nai bo panda wo le, Josua no se nung daito ri ye tong ou. Abo dei khe bo mondoli ni tui khe bo panda le, bo mondoli yo khathoi tongnai, mondoli brouh sahka wo nung daito rimo no Probhu, brao bo pura khe tui suh ye, nini raijo bo panda wo tangsuh panda nung phai ri ye tei khe bo dei. Abo dei khe Probhu Apa tini chung no man khe bo, nini kautma no chung sa ye khnalai ou, mnusu, omo de Probhu, nini kautma no chung sasuh pai pho lamai ya, chini gian body bai bo sasuh pai pho lamai ya. Are sing khe nini kautma no je chung sa ye khnalai ou jora wo, joto mondoli sahka wo, mondoli brouh ni sahka wo, mondoli brouh ni sahka wo Probhu Apa, nung bai khe ham panda ri, nung bai khe tui khe ye, nung bai khe sra bo kari jani ye, chung no tui khouhnai Khristo Jisu ni mung bai prarthana chung sa ou. Amen.